Tuaj hauj lwm ib hnub no tsis tau mus tsev li, tsaus ntuj tsis noj, tsheb ces khiav no tsaus ntuj tsis noj, twb tsis tau mus, kawg nkaus na. Kawg nkaus na peb ua hauj lwm npaum no los yeej tsis tau laib mus tsev li, sab thiab tshaib plab kawg. Niaj hnub tuaj zaum qhov no ua hauj lwm tej niag no xwb. Ua mob qhov muag tag li thiab na, khwv kawg thiab tsoom phooj ywg. No yog cov nraub ntawv na, cov nraub ntawv no yog lub xev tub me rau nyiaj ntim nyiaj hauv na. Cov no ces ntim nyiaj na. Hauj lwm no ntau tshaj plaws li, khwv kawg nkaus li. Yog leej twg tsis tau ua hauj lwm no los kuj yuav sim mus ua thiab seb zoo li cas. Yog leej twg tau ua lawm no los kuj haj yam zoo, tiam sis tej tug mas lawv kuj tau tej hauj lwm zoo na. Yam yus no ces tau ua cov hauj lwm khwv khwv ntuj teb tag hmo mam los tsev xwb na. Tuaj tag kis no 8 moo, ces khaub hauj lwm 8 moo na, ces nyob txog ntua tsim no los twb tseem tsis tau mus. Tsim no nws puas yog 6 moo 53 xwb, ib ntsis zoj 8 moo 9 moo ntawd mam li laib mus tsev na.